نرتو سماها منار وهرنجيا شردي روها أمنا هتلف تكنيك شعبها حسابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكموري مجهون راو أرمي مسوا يا كمور. وكموري مجهون راو وانزمو يا كمور بل وكموري مجهون راو أرمنتي يا فرنسا شيسي وشالارينيو mayoti wonti pia katamba de masiwa komori abo mayoti ngio yabo baishwangiyo haruma mihono ya ho wazungu shakabati mru toujua kama mayoti ya komori wakomori jimla ikao dumrishili yao na nyinyi mjokauri ishilia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku leo tirenge fursa ya ujabanu ili njeri eleze mbabi ze habari zilo harumwe masiwa situation ikao ngejimunda harumenti ya hatu maana kao usiku leo tirenge miadi ya ukana jeri hadisi mbabi yeza husu ngabo maddan tanu kao donjo kauze deleza vanu hamustaswar ngabo dossier ya mwando ikao dossier hiyo ya husu mji wa Dembeni ambo seti zeonesa armaye publication itoa ya husu mbe amjo detaye banu eze mbe zinu zongo hindri affaire ya mbe ya Dembeni wandu pia wa Dembeni amini manazi message naziona na beshe wazo privé rango sana fanya publication njajo shinda nzirongo evanu hawa katikao affaire ya hezembe yo wa Dembeni pia wa Dembeni jimla ngwajuao ya kalima ya husu zembe zinu ngamjo zifanya detaye banu un par un nionese zenya swaza hangu ni suala inu henamna nionao fikra garjodi rijembabe harume situation iliyo harume si jimla lona haruma takriban ya miezi mili wakomori wanjia balbala haringa wanawashe walola mwanamshe mkomori alolo ni mwanamshe mlarenyo mayoti ija suala ngabo suala iliyo komori ngazo masiwani ya ngazija ya hundi hakana ngabo wanawashe wailiwa ndawa wakaanza wajimbiziwa ngamjo harmo suala hiyo mbabiri ritabaruku liwonese mbabe hizo rijuao iza husu suala ya hema lesbieni harmonti ya Komora yede mada ya bili mada ya raru de situation ilona wananyasi mabani hatu mawazuki watu wanashwa hatu wanrasha hatu ikao ndi jihundrao harumai aeroport ADC ikao inu ya dohambwa AMPC aeroport international Moroni President Ibrahim ikao situation wa yenshi wiho ngardo zamba rijie babi tena mutaswari rizambe babi mada yane de husu dialogue ngwaivenza karna ujo renga zimimbari zinu rirongowe rarjati ambabe za husu dialogue kiasi riono maslaha mada ya tanu ya jo iriari hansivanu de suala ya domba abonge nywandu masama njia harmai direct inu ngani mbushironi rehma na amani na usalama. Mwenyezi Mungu yarinike imani jaili ka amani pepe ho malahoni kwa dum jihundrao harmaze famiza hanyu kamwa benze wakomori watukufu ngamjoni samihi babi mana niwonese ukana suala inu ya Dembeni inu ya usuze mbe ngabo wandu wenji wa Dembeni watohelewa namna ya njoka urongo wabanu wanjia balbala wandisoni besha message banu 40 suala ya hezembe hizo ya suala bayo ya Dembeni bahi niwonese ukana haini wakati riloda honi haurilo haruma mraya haurilo haruma mji depate haruma mahadisi ya mji au mahadisi ya dahoni au mahadisi ya familia au mahadisi ya mraya au association waroha wandu dossier sai wasuliwa mahakama au wasuli gendarmerie au polisi hiyo kaiti ya mji kaiti ya familia tena doba hana kaanza nionyeshe wanama wa Dembeni ikao wanama ikao wa Dembeni wanibeshaze message za privé hasibabu dabo nambaka njo kahambe hadisi ya hezembe waelewe ye shartu ya ukana kale dossier ya mji ya famille isaive harma gendarmerie au polisi yokaiti ya ndogo za udiskuite tena yabo isai kanti rasmi ukana haini mndu ngujwa wikomati yongio sawa na yenu ya wana washe wamba mwanzo wambiziwa
hamvu wenda warengwa wafungwa yabo haini mndu wikomante tido mijini haoba abonge wana makao wa dembeni mwanibeshaze message muielewe umujita makao ndo lio leo kakarna uju ndongo hamanda zinu za sazenda haruma gendarmerie kakarifanyaze hazi sheitwa nezera senyuma za hatu ratunda ze nongo ili razione science kamili ya situation ikabatika hiyo situation ya situation ya hezembe zinu inuti situation ya ubandaza namna mimi tina kauja njakauja banu jende mru wala njakauja banu jende wandu sikauja banu namna na paresera nsanyima ya hizo zembe za situation ilo dembeni ngasina mizimili banu bwa Komori mrangalia yao na nyimjo kaurangalia mizimili banu bortotarambe miraro wanjia mna shughuli ulio harumema zambane mahura ya dembeni haini mndulo na mnambe rekamhu rekamtiti ngutohede twabili katumona wadembeni wasiziduku waende hata ijahena mna za roha riparasa za senyima ngasina takribani ya mwesengara tahe mifumo miraro banu wahibwa mbembili ani mbe na mwana zende zihuziwa tini mwapanga akauhulaze mbe katujua wakaumuliza shahe yankli ya hahe ne hikma ya hahe hajihundu kana ngabu mwananya mdembeni shimejiwahe mdembeni alola tini mapanga no wandu wakauhuzaze mbe wamba wangu hadembeni hende hapara ula shimejiwahe ya lola tini mapanga hende hamuzisa ka mdu fulani na mdu fulani oi wanu kuja parwaisha na ndogoza matata wala mdembeni shimejuwao mdembeni hato ushahidi kana wandu wao kwa tina matata wandu wao nja parwaisha matata hulaze mbe baka batitabu wala bwana mtini mapanga ikawa wandu wengi wamjua manaye mru wa helwiti ya use daula haki wala walokomori hamba kovu hahuluze mbe wabiri mna muda hajaha julwa kahahulu mbe za dembeni uonyize mbe wende wa mtahe gendarmerie yende mrenge tini mapanga selone za renseignement ili raiparisa vaheola kovu amba mintujua wanuliza zembe sha ngabo mru mdembeni yalola hunu mjini ngujua wandu wao abonge mimi wana era aye hangu ya mwesu ala hiyo tikaanza njebanu jeni to enyasoha usoni mumji wa dembeni ukaranzi he hadisi ibire namna hiyo intikesto ya urananga intikesto ya uhima wandu wa rebangano inukesto ya ukawoi mdembeni ya lola ntini mapanga ya towo ushahidi ya wandu wakahuzaze mbe ngiladimu ya tahwa kibinadamu kimasteri ili ya vumbue emru ya baleze mbezinu o wandu wa baleze mbezinu endo binando vahewa dembeni wataho wandu wao wakahuliza kovoze mbe tini mapanga ili paske yabo ngeladimu wala wandu wakauhuliza kovoze mbe wandu waladimu waliveze mbe zonti pia za hiba manati mwambiani wanu ngasina mezimili imna shuhuli uongeye haruma rangu shwalani kabati mdu subuti afungu mbe shwalani hau badakuni ezi unga za dembeni zonti pia yode situation ilio hiho yembe ikao kajahibwa kawandu kabati mdu subutenda hibi na dembe ya mzee wa hangu mzee Msaida Ali hasibabu mzee Msaida Ali di mbaba Ibrahima yembe yahe ikao hata haba hamdu wando hii hawilia mpaka mdu ya vurzeman elapai hule an espace ya 10 metres parce que yembe uyonge rukao iyo de namne situation kaudo ilio harumo mji wa dembeni yabole loinu ngarishi yao ka eda wangi yo gendarmerie inti kesto ya gendarmerie inu kesto ya ukana wadembeni mjuhe mzingare woi mwana mdembeni ya leolantini mapanga ya vumbuo wandu ya wakauhuza zembe yono bahanu rakahanza riwasili armopade huo eswala ya vili ya husu eswala ya hema lesbieni Wakomori wenji washanganya weswala hema lesbienino na vanu bwa Komori intikesto ya ushangaza vanu leodo zaumbwa wandu wenji wazelewe abo waudu wandu waduhazi wandu wababadu wababa hatu na wazaza hatu shaho ukweli eswala ya hema lesbienino inusala ya renga mvu harumenti hatu anespasi ya kenza 20 wandu pengwa juao wandu wazaze
walokomoriho warenga wana washe wafanyia maluka wodungana nao jamo Dar es Salaam hunu warenga shamru nzima wafanya dijuru hama mwanamme na mwanamshe wardi warejeo masiwani zintirongoza leo sisi wa Komori siudi wa za haraka mimi tikaanza njende wanese banu kana inti suala ijo parobo na wa Komori suala hema lesbieninu njamba yonje makababu he mwanamshe na mwanamshe walolane hawambe mwanzo walolane dalele wanenro shesu ala ya kima lesbieni inu wa Komori inti nongo kao siwasaya irishangaza ukonga sina takribani ya dizabanu mriye erongoza mwanamshe moroni yo hamba ukanamiga siwaili erije hizo ngabo madhamana hata mawaziri walioharumezi inu leo wazifanya uzengo hizo ngabo mawaziri watona hata gu ya ulala na mwanamshe mzima wa Komori ngabo mahograde wandu wa gendarmerie ma gendarme de haut grade de colonel de capitaine walona joyo ya ulala na wana washe waili wararu ya partuz hizo ndongo ikao kazi nao parobo na ukema dhamana waongo wazirenda wa Komori hebole wa Komori mtishangaye na wanaferi hamanda wanu paske si wasanga rutongo wana kayo batani yo hamade za hofiraji ngabo mawandu wa madhamana wafanyao zenongo za ufiraji zinu ngabo serikali ngwa juwa ukafulani na fulani wala wafiraji kwa japaro kovokelwa kwa japaro hukumlwa kwa japaro tahawa watorongozi wakati jao asilan abadan yenti ya hatu yende na ukomo haba hesu tuyaso ilona adoza mbando do wabushi parce que si wasari kabushini riwono mbushi yesu heyahe yende Komori omasi wa mararu yafanye maisha yahe au yende mayoti lesi walane shari mana yanzao yende hula daboka hula ngiona Faransa au yende la Réunion yode suhe ya mbushi wanawashe surtu alafu isi abo yode suhe ya wanawashe wabushi haba hao wanawashe wabushi ngasina takribani ya dizawan mruna tovira weze nongona baobanu mrulo Komori na tozitunda utozijua mru haruma a partir ya 18h30 huenda 20h mri ya rangubanu biskai husi hata ipare ya ritaji hula pnuidi omes wanawashe watemi koba wabushi wandi saze hizo za hizo tinongoza ruka yonti ya Kiislamu ngabo madhamana wajuao zi hadisi ngabo ma ministre ngabo ma directeur généraux ngabo de secrétaire généraux wo hamba kana na ele raino suri mnugo person na mbushi ele raino na represenzi ya hizo ye pare yambwani alliance ula yode hazi zele razinu wanawashe utambalaiko wabushi halafu wa Komori wakopea wanawashe banu haba situation ilo Komori ye mana entito rora jimla dabukana ngabo wazee wenji wa imani wa hafa kabla ya rahaza ngozinze jaja ani watongesa ani heze dua za hao yenti hatu keturo rajimla abongebo wa Komori ya situation ya kilesbieninu hao ya ofiraji yenti nongo ya leo ngabo baadhi hata ma directeur généraux ngabo madhamana wa huwa daula walona zamferi za kiufirajizo wajulo au ni madhamana wajua wandu wadazezi kwa turongoa parce que irende hajwe haubala we mruoi we mumji fulani na panu we mji fulani et situation ya hema lesbienne la même chose wazazi walona mapesa walona mali walomoroni hapo watu ulala na wandu hao waloma ministre wandu hao waloma directeur généraux wandu hao waloma secrétaire généraux waloma lesbienne ritidiwa zikabanza mferi za lesbienne zino ngabo hatuibu mmoroni miongoni mwa hatuibu wa huu timpakari mvumbwe zina ya manane mndu mshahahe hasababu hende haparese mndu mshahahe halala daina mwanamshe hotandani hahe yonga sina pepre uitabanu hau 10 ans karja paro isheze nongo izinusha ngoishio ohamba wandu wao ohamba ka mndu msafari ndo kwenda mahakama hau firaji hau lesbienne izongozi ishwe madhamana wazamba ho wandu wazamba ho abonge zenongoza ku lesbienne zinu zinzirenge mvu hata rumaze salo de coiffure moroni yabo uparuso wanawashe wakantibala watu wende hata ngwabaya we salo wakabala wafanya hazi za uchamfu hata ngabo madhamana ngabo ze numero de telefoni Komori mrupara mwanamshe ambao kana ishia na mdungane waili mje vwa juu nyumba fulani
kataba voiju ile kalima parce que hiyo ndio madhamana wa serikali wengi wakonda wajirize nyumba wazilibia 250,000 na 300,000 na bala kwa parola la hula shahila speciali ya mitsana e majosho neze partous yabo bo Komori yo rabo zenongoza husesu ala hel males bieni nizon rabo kange joka paro reje joka paro ziliana na wao wakuvrewa ni madhamana ngamjosho wana washi wao wabaki abo katrumwa wachililiwa kabana wishi atarongo tena parce que déjà watawa baze suraya wanduko tuwajua suraya kwa tuwajua majina hadisi bahi mwishe kadhi mumde arongo wale wamba kajao na mwanamshe wanawashe wamjilia yamba warongo wamwambia yawambize haishie hadisi shaka yeye kajajiliwa ni wanawashe na wandu pia wajusizi argumenti ukawende ramwe kadhi wa mde wajimbize jaujao kadhi amba hazitoa ushahidi lelo kajao na mwanamshe ya msengelea hau wanawashe bahi jawambe wa mungu wanzu wambiziwa arma suala hiyo bini wanese mbabu kana wallahi wa Komori kana ngabo ma ho grade madhamana wa gendarmerie ngarsubutir zambe nduna twenda ya mnatobu gendarme mzima yande afanye plainte yani porte plainte nizijue notofanya vokali ni vehe ni wanese ka fulani na fulani ngabo madhamana ma ho grade ma colonel wo hamba ukana mimi mwanamshe mzima hiyo ndongo hii mpaka wake waili wana rodonko satisfezea ngabo hata wanaume madhamana wa daula wako urenga wanawashe waili wana watoma garini wawafanya uchamfu ya hata ngewende zao malahoni hao wende walale wandu washe wakati wako satisfezea hizo ngari zijuwao haukapanu wandu wao winji wa hao waori kada sina obo wa Komori ngari wajoze tabia za hao ngabo ministri ule hapo Harumezi azaliyo uwele bazi yahe utowa wanraume wa wandu malahoni na urenga wanawashe waili wararu hadzima yabo ngama ani uhamba ani mimi wanawashe wakibala wadojifanyisa zehazi wangu mimi nejibiwa yabo yonti ya Kiislamu yabo yonti ilo istehudini madhamana wa serikali ngwazijuao kwa na uparo fanya zelongo pasikongo wakujikuvre wao hawao wandu wa wafiraji wao ngo wakuvre haruma dossier ziro jina madhamana wandu jina watu wafiraji vahewa watu wafiraji wakuvre wafiraji haruma fira madaziru zinongoza kiule lesbieni zinu zitimpasone zitobo wa Komori parce que leo tido handa bwa loma lesbieni ngo hata ngabo wazaze wahu wanroma hao mababa kwa rumenti hatu wana hao walonenti hatu leo wairumao walone uchamfu wori zijua wao zijula ono wandu pia madhamana shae mana wakuvrewa badiyo de namna ya wakuvrea na wonti hebule we wotoishia wandu watafijwa neza feri za lesbieni zinu zitemharbati haukazi ntileo sindrongozi leo abone nano ufiraji urengao hamvu wandu watongo za ufiraji zilio harumenti za jaya wandu watongo wandu madhamana watongo ufirana mwanamme wafirana ngabo ngari wonao haini siku o trezoriho ngabo wandu watongo ndabo fanya mirondo wendabo ufanya mirondo ukana ufanya haringo fanya mirondo ya mru ari president wandu pengo jwa etobia ya mruo shabwe mruo ile lomlo lentushablu wode mruo na respect wa momenti hatu wode ne kapitali ya hatu wode mruo na respect kabati mruto mstehi kabati mruto mwambia kuraji bahari ngurengo mapesa ya daula hadova wandu hama haeva wandu bahi komsa ya feria ho firaji jayandro Komori shakuna uparisha dhamana ho mahakama wayambe haukane uambi ushie mru gendarmerie yambe parce que gendarmerie ngabo walona wo firaji huo magendarme njaparo ishia mru mu mahakama yabangu ngufiro shao gendarmerie ngwao ngari wajuao madhamana wa daula ngari wajuao wafirao yabolelo yinu ngo manroti shangae bahari ngabo firaji arumenti ngabo lesbienne ngamanza woti kaeje ne madhamana waondo wataruma ze joizo wana wao warango wana waangamiza mpaka wana wailiwa sababu ndo angalia izo jeri zijua wandu wao pia wazifanya abonge tikaanzani toera hiyo ni onese kwa Komori mtishangae na vanu emadzahamaji ya sawo ngasawo hambavi kade situation ilo Komori rijua emadzahayala langa sawo hambavi akipole pole shenge Mwenyezi Mungu kweli rahamo jaju habotasi mbeshwale gaballa kwa jatubu kwa jatubia 2005 rijaribe shewa rongo zinji za evenement zero Yemen yaila Mkomori katushina ya buhemato
yaelewa kavanu ndeze jiri harumenti au kakena ukiri kweli ngasi harumeli garabu ngasi harumaeze conference islamiki pia wandu heji narufunga uze tumu kweli ngojo ona wanawashe walu harumenti ya Komori wakati wa Ramadhani siku ya ladhimu wa siku za regleza hauza haja kwa tufunga hata mpaka domuzwa mdezo wadonga bonusu watuzifunga hata rangu kati ziregleza mwanamshe zoja wanawashi wa Komori walu yabo inga manzaweze nti halafungo ishwa mru hado tahende atahe visa yende ya some bonze hende harejetewa uishi ya mru hata baki hata katunda mrumme ya mlola hafungura bahari katunda mrumme wanunga mwanga Mwenyezi Mungu daba Mwenyezi Mungu nguto mlibani hekufuru mumtimba o bahe Mwenyezi Mungu ngumliboni donc yabwelelwa inu wazaze ngabo wazaze ngabo wababa wahimilize uchamfunu ufanyishi hao yabweleo ngotojoishia mru ani wala wandu kao ngafanya yejwe haibanu mru kana lesbian enda mahakama mru lesbian enda mahakama unjoka ushishi waje yemfira mru afira enda mahakama harumanti ya Kiislamu ngo parso wandu wazaze na wandu waume madhamana ngwazi komante uhenda mna hiyo yabo ya Rabbi bo Mwenyezi Mungu ya Rabbi bo Mwenyezi Mungu yabo ngamanza yenti badeli heje vanu yenti kweli asumana zali ni wandu wahengo arenda yenti nai harumaze categories ndo jina harumandongo za akiba harumandongo za ofisi difu za mali shahata wa maraia kena ukiri leo inu mwanamshe mwende maketi haruma wajiri nyumba we maluzini mbaki haruma wajiri nyumba Sahara mbaki mkeyabo haruma uchafu na ndini halafu yetu abili mwashio banja mro wanduambe ilade courant ensonge sande courant shazinande zendongo zifanyiwa obala na ofisi difu fanyiwa obala wa Komori donc zenongo zinu wandu wa Komori mtishangae za usul firaji na lesbieni haukakamjoishi hadisi kamja paroishi ya mafundi wa dini waja wa komante zenongo hizo zijiri wanu pia nzamba wanabungu wasijua wengi shawadaza haukuvre wandu ngabo wandu watukufu watulazimu wavumbulwa kwa ngofirao ngabo wandu washewa watukufu watota wavumbulwa kwa lesbieni ngarjua wanu wandu zade walomoroni yabo wafanya uchamfu uchamfu ngari ujua na madhamana ngo wajuao shaka bana uparoenda rongo timlaviani ngamjesha 4 mois ya manda depo wanawashiwala ngo wajo chililiwa sansuiti kwa nausha shabu ngo wajo tahanazra bahari hapa nyandongo za mapesa daina madhamana wa daula tena warenge nazra wamtabishe wamsimbue wamrendeti hindu na wasaya basike kwa tina makoti shwabu wanawashewao ngo ichojo mkini habo bake ministry yabo ya wafungue yabo hardia wanikebie na mwenzanyu Dar es Salaam Malinde yende baadhi ya hao banu habo wa Komori o wanawashe wengi wa Komori wa uko tufanya zenongo hizo Komori habaha wangwa Dar es Salaam banu ngaru wajuao wanawashe wangwa Dar es Salaam banu warengele hoteli nzima wabaki bala 10 jours 15 jours kwenda mna wao na wadunga nao hata mdungu fikiri ani wanawashe hata wataongoma kawaishia mwanamshe mandao warongoziwa hizo ngizo kwa mwenti hizo ndizo lazima zitundwa wa Komori shatido tokaringa wandu amba mwanzo walolane hiyo mafiti hiyo zobatani muhimu de hurenga haini mndra rengeze hadhara zahe ya tundona na shwahe ya batukebano habahe situation ya rende arumenti mreta ishwandola mrukutojo jifika mjua ngonde alale na mwanamshe hau ya drage mwanamshe yende mwanamshe de akaushe mdunga abo dhamana jeshi ya paro drage ya paro para mwanamshe manzanwa ya babala wara rumje wende vwaju haruma nyumba yandaye wajirulwa hiyo ngamjua hata yanda kaudo ilibe mapesa timpakani mvumbu bahi dhamana jeshi wala wa Komori hende wale mema mvinyo bala hata wanawashe wala wakauha wamtego manaola mipira hodufini bala hata wamangamiza kaja subuti ya ziheza hadonongo ya wandua hahe wala hamada okana kodo parce que mana jozi hezaje ko hamba ngondo ya tabu hede na wanawashe wa mtsabusa yeye tukiyede zenongo bahanuze Komori ya Honda ya abu wa Komori situation ya husuma lesbieni na ufiraji intinongo la dimu ikimatanja bwa kazinti za leo ngarizijua leo inu de zambishi hao ziru hao sha wao duanza hatu walombe safarini hatu hiyo do masafarini tena watu ujua situation hiyo shahaba kabati mungu sisi tujua mambiani ngabo directeur general hatuibu mhu moroni hamanane mndu mshahaye hasibabu ndongo za lesbieni shakuja parisha za hamba habole leo inu wa Komori zenongo zinu zihadhara zinu lazima zirengwa rangu hale ti leo
kanzani zio ni rongo imbabini to imbaizara aizo harumwe kote husu ma lesbianinu wandu wa ikomante waku kanza jerone sembabe harumwe swala yo pandoro ujuwao kanje nje mbabe harumwe swala ya husu aeroport rongo za aeroport international Moroni Prince Said Ibrahim inu ilona bwana Toi Muiwani kanga waona wakana miezi mitano kwa jaliwa wajawaliwa mwezi mzima haradi habaha wajawafanya mpango wa head director general Maamun na Fatihu wende wafanya mpango kahari mwanzo walibo wanrohazi 80% shakwa tuwaliba ya 100% ye 20% ngenaonda enga bu problemu hii ya hensi endo wakati wa he covid endo wakati wa he kaneti na abwe mapesa ngayo aeroport ngiombi kabati mshana kabati hata mbatapi kabati hata marongo hiyo tipi aeroport wiyo armaze pisti wiyo yangamia ya Rabbi bo Mwenyezi Mungu kuri huduyo wandu wanu haraka waramani avese wangamia dingohi wandu wanu watodhulumati hato atabai ndu jama amunu ikawa dem ndu kawa wandu pia ngomona ukana ilele super harumandongo za aeronautiki yeye muhodari hafanya hazi Nairobi waijao hajanje harumajo ya wanyisamali ya wandu hazi ngwa yabo wandu walona wana wandu washe wandu walona utabifu na usano heya wajiwangamizi wabahimizi mine kwa jali wa hata yango tukawiyashije oilo oze nyumba Moroni kwa ni mtu katolala nyumba yahe Moroni wandu washashi wandu nyumba wala Moroni za hao ya Rabbi bo Mwenyezi Mungu mapesa yao nganjia haini siku za vyo zila zijao bala ngazilibao ze taxi za hao kabati hata kompanye hilo alafu kweli Maamunu wambe ukane mapesa ngayo shangala dimu mfanye mpango daona Fatihu mualibe 80% 20% yo ya muirenga umene dawu mtwanyi sabahi mtema boshoni ba ani yabo bahi wandu enti hatu kweli no hanu ya honda alafu wandu wao wende wambe dua hauwa revolte wambe ukana ngwanzo walibwa watolomu hazini bawadaizi haki za hao yongi Hamado mfano wa juzi wa El Marufu wandu watoa waonesa ukana ngwa yao va head directori ya subutia be ukana wala wafanya wa revolte ndongo za tudunga sharia bahari wadaizi haki za hao ya Rabbi bo Mwenyezi Mungu yabo ya Rabbi habo ndongo tukaona da huu Maamunu mrendo aeroport mreka keiri mshana waja wantidawe rahane aeroport ya mishana aeroport helilio ya Rabbi zonu ngariona wandu waterema fotoronesa izo aeroport yoti leo ba hiyo hani sikur kawo birabo reona zitambu za aeroport mba aeroport kabo yo mengoni mwezi aeroport ranzi shatide mba aeroport ya ndrabo deila sedi mamechek mahar shirini lodingoni mwebushini wanu hodingoni mwebushini tilo tokanga sidingoni ba hishade zitengwa ukakweli mwanadamu ngufanyo hazi ngufanyo hata mezimine katunda mbabano katuli wa ta mezimine ya kamili na weze malinga zinjiao vaheve wandu parsema shababi wadomba kana wandu wa kweli wadomba Fatihu mru mwema bahari ngwabo demili ni situation ilo aeroport hiyo wandu mizimine wana majournalisti wa mezi wa heze demili wanu kabatu josubuti ya Zambe haukawa wani yode endezi ya hao ngwa meya kwa na usubuti wa Zambe na hapo imana majournalisti wa Zambe kuna operation journalisti ya mbesi situation ilo aeroport hiyo ya hemezi mine ya kamili wakawia mitano walibwa mzima ya Rabbi bo Mwenyezi Mungu yabo Fatihu yemru mwema ngujonda hantima amunu yabo wadorenge mapesa wafanya mafunvu basi enti hatu wandu wa aeroport wabo angamie enti angamie na wandu wailiwa raru wane waswanyisa mapesa mafunvu yabo hata basi ya Rabbi abo tikaanza tena rizemba byabo arme swala ya aeroport ili kitike wale je swala ya husu ye domba swala ya husu ye domba ukana nionese babi nifanye mnara pelibano ukanga sina takriban ya mwaha wanjia wakaufanyiwa decoupage ya rumema bavu ile madepite wa njeziwa o belu o tindila weha haja harenge decision hasibabu akaufikiri haribala ngurendo aliburwa nai na halifada haja harenge decision harenge domba haihibe domba hairenge haitondoa abonge wadomba wajawa warengeshe inudia waonesa utukivu hao hii jamzazi wa halifaada haja hafariki
na kabati mwanadamu utoujua ni mndu hazi mndwa ujuo wandu pia ngwa juao kana kabajahe ya zala sumani na halifada bahata mzaze wa halifada hazihusuya kana ikahafu mwanzo wazali ya mswali ya hardia msiso kaburini halifada haja kaundi ha Faransa armaswa ijamzaze wahe haja fariki azali hakaundo mazihoni o wandu wa kauraza leo bada maji wandu wa belu wandu wa abi wandu wa kauraza leo wauti wandu wa liburwa wandu wa abi na belu aske belu erohombi yahe tindila weha ne unopewa hahe hakahanza wajiri problemu banda maji ili aliburo ya hundane na tambu Hussein Mwazali yode plan ya belu kabati mdu toujua ngarujua wenamna belu kabati mdu toujua ili yatindila weha ufumbuni zitwabia zahe no upewa hahe ne rombi yahe sahibabu ya lembela jandema yambilo yafanye bila ya he 4 miliari ya he vestituis baishuwe wandu mazihoni bana majila domba azalare lo uki ase utosha sho wandu warazale wala wandu wa belu na abi wandu ambao abi nelale lelo sababu abi wandu wa abi rangu hale wandu wa belu wakaupanga paske abi na belu wakabazima wakati hiyo wafanya mpango ili azaliare lo bana maji belu ajaharumia wandu mano tablu wa mezi deliru johamba hariba na maji ilabwa sende hata bana maji kwa jali kubalie malabo ngabo miji ya inga zija nana imbajini wamba bana maji kwa jalabwa belu hende hata haka tayari ya toe mapesa 2 milio ya nike wabana maji wajeo ike hamangu walivao wabana maji wamba no belu hende harumia wa mji wansini mapanga na mano tablu wansini mapanga nowa ili watie bana maji balabala kaija pase yabolelo belu nganzo uyelewe ukana dauna abi ukana strategy mloni yo haba parce que azali hajarenge decision ngwanzo yafanye ya suluhu ifanyishi ya hahe daina wabana maji vahe belu hajarenge zenrongo daina abi ike hama udu azitendea na abo wakavoti juzi za maguverneur na presidentiel Janvier bala bahira ngo kampanye ya bulwa hata voti jezirelwa ti abi ti tindila weha belu kabatia ruara badamaji haumji wa hedomba waja wasiabo haba hangwanzao hariwa abi ngwanzo yafanya bana bantu bo komori na rdoele wana abiwoi mzazahe mwenye humzaya yemba na majila domba shamzaza mbabaha hede mfumbuni halafu abi hamni mzazahe hafu wanu mruka mru wa mjini hazitendwa abi mzazahe hafu kajafanya fati hapa na maji abimba hakaulola hayada kajanda yatoa yaone sawa na maji katifanya ada hunu tena yatoa mbarongo leo inu haja mwanzo ya ramene ike hama bala idobe azali bada maji na abo sisi ngar parao banu wa domba na wa bada maji muyelewe kanga mrumilo aoni abina tindila we habelu ngwanza uwa be azaliho ya jaso ali juma asbabu azina lao na abo juzi wakavoti yabo kwa jaruwa na bada maji ridiru wanesekana banu tindila weha mabanguzi ne mharubatu ya ufanya harumadomba wadomba kwa jadiwa za wadabana maji kwa jadiwa za zenongo belu ya zifanya ngani paro wadomba wajuhe wajusezi tomana wodo mpango wanzo ufanyiwa mpango ikao wanzo utie balbala paske abi wanzo lelo inu ya keka imbada maji na abumdu kamndu wa mjini hazitendwa abi ukaunda dahoni kuja toto hanwe majilisi yao hata dom watobara lizuhija na domsiri wa bana maji mwanzo ikelelo mbana maji sababu hindi na hapo juzi abi hakadaina belu wakaufanya mpango wa heu zeuzinu eu yarelo azali ilike aliburo ya hundwani tabu ilike halifada ya hundwani tabu na bano unanya wa halifada no unanya wa halifada na azali unu particulier unuti wa siasa halifada yeye daina azali woa na hana unyanya ikao uo koja kasikotiwa siasa yabolelo inu tindila weha belu na abi mtijema mbanga mzomrenge azali mumbehe bana majila domba yaje swali juma bana majila domba hasababu dele zina la hanyu na abunga nyinya fumbuni abi huno miwa ministry abunga ndo taimwa belunge yabo mahaminane daina azali
kamja paroshina mwabe hazali fumbuni haruma mumlalike officieli hasababu ndanyi leo inunga manzo mumpire strategy mumbehemba na maji nangabo wenyi bana maji hapo nane kazifanyishi habo kerwa fana nyibo wa bana maji bo wadomba ukawandu watso wadomba doanzo wabehaza lidomba aibo yabo kerwa fana nyibo wa bana maji bo wadomba garzamba oba ndondo haukaka kweli abi na belu wafanya mpango watu waze mali za hao watu wa mali wafanya corruption ili azali aje bada maji hazina la hao yabo kerwa fana nyibo wadomba na banu mdujwa usamihisha mduka juhudi waza ize rogo belu yafanya domba kastiza udi waziha emba biyonga subutir zambe banu abongebu wadomba na mjuhe baize nungo hizo ngaza zozi pangwa sari parisa ze renseignement ngarzamba oba nundro kia sautosha ka ekaba azali hanjia bada majila domba hazina la abi na belu yabo kerua fana nyibu wa domba kerua fana nyibu wa bada maji ngarzamba oba wajukahuelewa na waelewe watujukahuelewa yuamfira hao shangar joka udo mpango ufanyi wao parce que azali harenge decision ya hanza ya hundre islahi ya hundre mwelewano daina wadomba na bada maji ya huse de kupajila azali handi mahadisi hata wafanya delegation wa unana juzi bana azali alafu strategy belu ngwanzo yafanye tindila weha ngwanzo yafanye mpango daina abi hari azali azali juma bada maji ebanu belunga we yabo ngasina mahaminane abi hujahuma ngaria baho ngasina mwaha kamja paroshina marenga initiative mwa malalikaza alibada fumbuni haruma juma hata usikonga uzima mahaminane ya kamili secrétaire général wa parti au pouvoir directeur de cabinet chargé de la défense yemezi jimla wa hezi kutushina walalika wasubuti walalikaza ali fumbuni hasibabu hinri hasibabu ngawe muhara utujoparwani ya ibu haukaa wangu ngwajua ukakutumetrize fumbuni ngawe na le jeshi zo kweli shakutumetrize fumbuni ngawe muhara yentu ashendaho itijone ha botindila we habelu vahe abi kujarenga initiative banu abi mujoka ani abi mujoka ujambie wandu hindi bokori mwono abi haka directeur des impôts qu'est-ce qu'il a fait harumemba jina hatu abi we mfumbuni shawati mbana maji hujoka we mbana maji hazitendwa shakuja hutua bana maji abonge na renti wana strategy wa udurumi wa baba ho wandu washema na abi ngurumi baba hemdu mshe ili ati azali bana maji kena ukiri hena mna hiyo ngarparao wa bana maji ngarparao wa domba mjuhe msuala inu muyuhunde ndazi haraka rahumo jarumilwa ya joka trotari hauko wakati walazimu abi na belu mjuhe wakati marenda bana maji tihinru ya lazimu msalimu amri wabuhe islahi almebavu ya hanyu leo inu azaliwa hii hajuha ngamanzo msezise occasion waka azaliwa hii haba mwanzo suala inu yure na shawiri wanunga manzo iki hama bala nyinyi do ma initiateur ngari juao ma initiateur wangari wajuao aliburu kabo zembio za aliburu pia de amani ya hebdomba na utaishie domba hairi sha abelu hurumia upeuna rohombi ili aliburu ya tihundesheo ya tihundejirma babo edo jodo vumbulo shatindawe na banu zitendwa zema zinu haini mru yeto juhanizo kena ukirile obelu ukiharia bongo wewe ngotojoka ujuhale lo urende wandu zema na rangubo tasi wena rohombi wewe wapeu kena ukirile lo ka ngotojoka ujuha urende zema leo ngorendo zemaje na ukuja zuja urenda zema rango ju kuyondo bana kanzari zambe suala ya domba inu kanzari dili hautimizi vumbu emba bido mgwa benzaye suala ya huse dialogue mananga rumba Mwenyezi Mungu ka selone namna riparisa uze renseignement mfumo unu ngardo parisa ze date fixée za huse dialogue onwa jojua ze dati ngejohandi sandi engejo kwa ufanywa nda huu engejo ende swani ndo senongo hizo pia ngaromba Mungu kwa mfumo unu ngardo parisa wabonge anzari timizi rivumbwe mbabe dialogue ngao ngarjo paro wa komori pia haini banu mjunrao bakesi karla wa zamba ala dialogue ino kwa wakomori wajunrao manga wajunrao manga masiwa indo wakati waladhimu wandu wasezise occasion wandu wajuhe haini ulo na fikra
ya ziona ukaze fikra zino engezi njia zihadisilwa ni arme dialogu zijoja faida hensi ya juhe wa wakati waladhimu uja zintide zile mahadisi ziko vira mwambioni yantide mahadisi ya dialogu na sizi za vira wandu amba ukakazi jatuanzi yani ya tongesa wandu walo na balbala leo ngari mwambiao ni kana henamna ze structure za rengwa ne joka urengwa ngari aminiu ukana ezi joula wana conclusion joula wana arme dialogu inu ngari aminiu kana ngabajuka federutu kauza ngonga zo twanziani abonge wa Komori watukufu alainu ya hedi dialogu inu undo wakati waladhimu wandu wasezise au kabanu mikala wa uzamba wandu waonelewa nai katsamba hedi dialogu inu ya hoa Komori jimla shabanu ima concerne de makandida wanu ngeladhimu haini mndu ulona fikra yende harumwe makandida ya ujihisi kai katuta hasma nazali yende harumwe makandida ya yele fikra ya manabanu inia hoa Komori jimla dialogu inia hema kandida watu kawenda yabo ma aktori wa ilis karla wa uzamba de makandida watano wala ni maguverneur nana Raisa Zali na malbitri wa community internationali ya na wa na sozini abonge wa Komori lewo ino tikati zamba armaze video zabira kangabo suala hamade suala ya husu diaspora hatu wakani madepite inu suala ikao ngio majeur suala ikao ya hisa ya armaya ta sharia kiruhusu shaibaki wanduwazi aplike zijenziani ijojisa leo wabu komisio ya diaspora kateshawiri timpaka na zinubahi bano hata ze transactions za hema pesa zikirahisi ze billet leo inungo parso Komori wanzo ya se Komori daina wana wararo imagine billet ya 2400 euro hata fuankati haufuwa sisi na balangu wanzo ndo wafanye mashughuli ya famii tena izo mengoni tena mwazirongoza ladhimu wandu waziremen kwa zito arme dialogu inu wano dialogu zintile mpaka ze voti za birabahi shanga bundrongo zinji za ladhimu wandu wazikatesha wito ize suala heze biye za ali na banuze suala heze biye za ali zinu wanunga po madhomana wa daula watongesa zinongo zinu zindawe namna inu nwonde mikato yao zonga zijulwao abonge ijo kanje ma suala heze biye suala ya hema depite wa diaspora engar roka uvoti ma depite wanga engar nda Marseille na Paris de kinali an izozo nchipia ngala dimuzi twalilwa wandu wazitenkwa zito iliye pedorutu ijoro havo iwaruombe Mwenyezi Mungu kana zikubaliane zendele ili enti hatu jo upangayo shari jojiviwa wandu wa diaspora hakuwa ndodo sisindia wajuhe wa tahenu commission ya ukawashinde wa rekwadiso surtout affaire heze biene madepite diaspora ido vote ili wandu wa zenongo hizo mengoni mwezi ndongo za lademuzi hadisilwa wa Komori she dialogu inu ngarjo para wa Komori wanti pia jimla wandu wa himilie manangari wonao minga amini mimi harumwe roho ya hangu ngam amini ukana dialogu inu ngajo wasini abo suala ya wandu wafungwa sikarla wa uzamba ngalazimu wandu wafungwa waliberewa wangarazi famiza hao ngalazimu walobonze warejei isozo tipia ngelazimu zizambwa harume dialogu haradiri wombe Mungu ritutorenga ukana banu rifanya asizi rifanya dialogu kazjabira ya kazalika jastehi ujuondo uwo Mwenyezi Mungu haechedo ujuka yezerongo mziloroho ni mwamundu shana riwombe Mwenyezi Mungu ka cette fois-ci jo hadisilo harume dialogu ziwasuli salama salimina ya krizi jo uro harume chibaske banu hatuwalo harume hezi waelewa wakaye ngabo krizi nziro harume nzi kwa nakauri hadaya jo kautoe krizi inu do mkonsi unu wandu wakenti wa hadisi wa rekwazito harume masuala menji muhimu ya ukaye nzi wasuli tile mbelewa entile mbelea entingio haruma tambu entingio haruma na hizo pia do washenzi wanu waitendea abongera bor jojiviwa wandu wanti pia wa Komori wahimilie dialogu inu wandu wende wa hundeshawiri ritabekana kabana hizo azalika mtojofanya ina mnanzo akofanya hizo karna ujwa huzi conclue haba lazimu zende manabanu mdujwa urenda na ile maudu hajana tauba mdujwa huka fulani lelo maudu haka fulani mrojina alizozo tipia no binadamu ya karna utokire conclue
ye resultat rahabo jajazitendo raona ye reaction ugera dhimuri kodingoni mwa makandida wanu riwahimilie iliri ujue namna ya wandu waladimu wa hadisi gardo uzijua mfumo unu kamgwa benze kan zirasenyima zangu ngazina baondro na jini bahari kana gardo ujua zedati gardo fixewa gardo ujua namna ngejo hadisa ndi je hisendi dialogue inu gardo ujua wajukawaendesa mba engejo ufanyishi hakomori kado komori seisi wandashi yo pia ngardozi jua kado bonze enda hu yo manange timpaka ifanyishe ho masiwani hizo pia ngardo ujua yo donc yo bahando kanza rijeri rizambe mbabi banle ori hadisi mbabi Mwenyezi Mungu jori nikezo kana hairi kamgwa benze Mwenyezi Mungu yatukuzensi ya hatu Mwenyezi Mungu ya jailia umalahoni mjihunda onyi wandu mrangalia bana mjoka urangalia kio malaho ya hanyu ya kiharma rehma na amani na usalama Mwenyezi Mungu ya jailia na humweshelezani ukana ye mfomo tinde ya Arafa wandu wafunge hawinji Mwenyezi Mungu ya rukusudie zjoka na hairi na sinensi ya hatu neze famiza hatu soti pia insha Allah Mwenyezi Mungu ya jailia walo molopitali ya wabe unono o walo harumaze hamili Mwenyezi Mungu ya jailia wasiliha salama o wanzu wandu wa ume Mungu ya wabe wanzu wandu wa shemgu ya wabe wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh gardu wana tena wassalamu biidhnillahi wa na'fu minkum assalamu alaikum marasaya.